Profeet Sakaria kirjoittab oma raamatu 6. peatükis salmides 12:13. Nõnda räägib vägede issand ja ütleb, vaata, üks mees nimega Võsu võrsub oma pinnast ja ehitab üles issanda templi. Ta ehitab issanda templi ja temale saab osaks kuninglik au. Ta istub ja valitseb oma aujärjel ja seal on preester oma aujärjel ja nende mõlema vahel on rahutahe. Ja Paulus kirjutab 1. Korintuse kirjas, eks te tea, et te olete Jumala tempel ja teie sees elab Jumala vaim. Kui keegi rikub Jumala templi, siis Jumal rikub ka tema, sest Jumala tempel on püha ja see olete teie. Prohet Sakarias kasutab messia kirjeldamiseks siin päris tuttavat väljendit, võsu. Seda sama väljendit kasutas Jeesus, kui ta rääkis endast kui viinapuud üvest ja kogudusest kui oksadest, võsudest. Võsu on pilt elust ja viljakandmisest. See kirjeldus võis olla juutide jaoks väga võimsa tähenduse ja jõuga. Siin räägitakse kellestki, kes ehitab üles templi. Jeesus ütles kord kõiki kaasarvatud jüngreid hämmastava mõtte, et ta ehitab 3 päevaga maha lammutatud Jumala templi üles. Selles tundub olema omajagu irooniat. Meie mõistame, mida see tähendas. 3. päeval tõusis Jeesus surnust ja seda võib pidada templi üles ehitamiseks. Paulus kirjutas korintlastele, nagu me lugesime, eks teie tea, et te olete Jumala tempel. Siin ei räägi Paulus füüsilisest ehitisest, vaid püha vaimuga täidetud kristlastest, kes saavad olema Jumala vaimu templid, kus Jeesus on nii preester kui kuningas. Jeesus on ülempreestrile läinud 1 kord kõige pühamasse paika ja toonud ohvri, mis on igaveseks võtnud meilt meie patusüü ja patukoorma. Ning ta tahab olla meie isand ja kuningas, et juhtida ja varustada meid kuningliku tarkuse ja küllusega nii siinsel kui tulevasel ajastul. Samamoodi on elavatest kividest moodustuva Jumala templina kirjeldatud kristliku kogudust. Jeesus muudab aru saamist Jumala kummardamisest ja teenimisest. Samaaria naine arutas, kas õigus on samaarlastel, kes kummardavad Jumalat mäel või juutidel, kes kummardavad Jumalat Jeruusalemas templis. Jeesus ütles, tõeline Jumala kummardamine sünnib inimese südames, vaimus ja tões. Ta ei vähe tähtsustanud füüsilisi kokkutulemisi, ta käis ise sünagoogis Jumala teenistustel, kui ta andis mõista, et kõik algab meie sees. Palvetame. Jumal, see muudab alandlikuks, kui me mõistame, et sa oled valinud tulla, et elad oma vaimuga meie sees. Ja sa oled valinud tulla, et muuta meie ihud oma kohalolu templiteks. Aita meid hoida oma templeid. Ning õpeta meid sind kummardama tões ja vaimus.